Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Pakistan komanso Afghanistan. Maiko awiri amene wanditu akuoneka zoti pakadali pano kai adakali pa ceasefire ndi 48 hours. Imeli 2 days. Yeah, say 24 hours makes 1 day, right? That 48 hours and amene wa adakali kai pa ceasefire. Chinichitika nchani kodi? Pakistan ndimene dayamba waphulitsa mu Afghanistan kumene iwo amakhulupirira kuti kumene kuko ndithu kuli ma Taliban akuti gulu la zigawenga pamene ma Taliban mukudziwa kaleso kuno kuti ndi amene ali ndani wake boma ndi amene atenga boma ku dziko la Afghanistan komabe still iwo wandithu ali ndi ka branch kamene kali ku Pakistan. Muzaka zambiri kakhala kali ku Pakistan. Ka branch kamene kamachita kuti TTP, kamene kuti Tehrik Taliban Pakistan. TTP. Kamene ndithu kali ngati ka branch kena kamene ka. Ndiye kali responsible. Kamene kaka ndithu kakhala kuchita zinthu za mtopola za ziwembu mu dziko la Pakistan. Kwa nthawi yaitali. And pali ma claims amene ka TTP kakunena kuti ayi ifetu tinalonjezedwa kuti tinalonjezedwa heaven, paradiso ndi Taliban kamera Afghanistan. Inatilonjeza kuti ifeyo yayi zikaenda ndikuti yayi pena pake pakaenda ndikuti timwe wankaka ndithu tijira nyama. Therefore awawa a Pakistan poona kuti zinthu izi zavuta kwambiri zikuoneka zoti anthu awawa manthu yawo kapena kuti makolo awo ndikomwe ku Afghanistan basi ifeso tipite komweko ndithu tikangophulitsa pene pali zigawengapo. Therefore Taliban itaona zimenezi inaona kuti apapa ndithu mwatiwonjeza. Taliban inanyamukanso ndikupita ku Pakistan, especially kumene kuli ku military post kumalo kumene kuli asilikali kumene ndikukaphulitsako. By the way, papezeka kuona kuti a Taliban akupanga claim kuona kuti ifetu tapha anthu by the way a Taliban akuona kuti ife tapha apolisi aku Pakistan, kama kuti asilikali aku Pakistan mungu phatikiza okwana 58 tawapha kumene kuko. Awawa a Pakistan akuona kuti ife tapha ma Taliban okwana 200 koma palibe confirmation ine yonse kumbali zonse ziwiri. Why? Chifukwa madera amene wawo sewo ndi madera a no go zone, madera oti sungapiteko ndikukapanga research bwinobwino kuchitika nchani ndikuti nawenso moyo wako ukuyika pachiswe atha kukuphulitsira komweko. Therefore chimene chikumachitika nchonena kuti akumadalira ndithu tima independent investigations komano ma secret moja nde muna mali mosemo. By the way a Taliban ndithu apanga capture kuti amatijana kuti amachimakhala chikasinja khangati chikasinja. Yes, chikasinja amaombera muchimukionachi chimenecho chimenecho akuti apanga capture chimenecho achigila ndithu chimenechocho. Therefore nkhani yatsalaso pano ndione kuti magulu awiri ali pa ceasefire. Why ceasefire? Chifukwa kuti madera ngapo alowerapo. Yoyamba Saudi Arabia, Qatar ndimene yapanga blockade khangati kuyika kwayanja ndi Saudi Arabia tent pange banji yayi kumateka ni 48 hours mukhale kai pa ceasefire. China nayonso ikudandaula makamaka chifukwa China so inali ndi interest yofuti ku region kukhale kodeka. Remember China baja ikufuna so kuli background ku Afghanistan kucha. Nde nkhondo zonse zikuchitika apazi zayima kai kwa 2 days
malinganaso ndi chifukwa cha anthu ena ambali amene aona kuti tiyeni tikhale pansi, Saudi Arabia, Qatar komanso China, kuti takhale pansi takambirana kuti vuto ndi chani. Nde ma civilians ndithu mwina kwamwalira, especially ku Pakistan uko ku Afghanistan, chifukwa ma Taliban anapanga target ku barracks, pamene ma Afghanistan anapanga pamene ma Pakistani anangopanga target kwina wali waseko just kungopolisako. Therefore anthu ndithu amwalira kumeneko ndithu angapo. The sili kuziwa zoti chichitika nchana afterwards, komano update yokhuzana ndi ku Afghanistan komanso Pakistan ndi imene ndithu. By the way, maripoti akuonetsa kuona kuti mukadekha bwinobwino mpeza kuona kuti TTP imeneyi kamati Tehrik Taliban Pakistan, kagulu kamene kazigawenga kamene kali ku Pakistan kamapangidwa fund kwambiri ndi dziko la Pakistan. Fa Pakistan lakhali kupanga fund ndithu timagulu azigawenga tingapo timene takhali kupereka kumapatsa ndalama zida chani, I don't know kuti for the why. Ndikumapanga attack madera osiyanasiyana, even so kaya kuti mpaka zinapeza kuti even India nthawi inazalowa mu nthawi panali Kashmir conflict, amakangana na Kashmir pacha. India inazalowa mu Pakistan ndikuapeza ndikupholisaso branch imodzi ya ma Taliban mu Pakistan. Nde kagulu kama Taliban kena kali mu Pakistan, right? Nde India ndi Pakistan imene iyi yakhaluka panga fund mapasa ndalama. Nde lero zikuoneka ngati kuti kagulu kamene kachako nakoso kawukira, like galo kumujisa ino nayeso wawukira. Si inu masapota maspanga mazigawenga. By the way, Afghanistan yakana kuona kuti gulu limenelo ndi lathu, komanso Afghanistan kuti it has got nothing to do with that militia group. Alibe iwo palibe chimene palibe chilipo pakati pa iwo ndi kagulu kamene kaka. By the way, kujeneso ku Afghanistan kuso kuliso kagulu kenaso ka ISIS kacha kamenenso Talibaniso kama Afghanistan ikupanga accuse Pakistan kuti imapanga support kagulu kamene kaka kamene kali ku Afghanistan ka ISIS ka. Nde akulu kuti chipwirikiti basi. By the way, nde tiona kuti zikhale bwanji komano pakadali pano padekha kaye ndithu padekha ndithu pali ceasefire kwa 48 hours 2 days. Nde tiona kuti akambirana zotani. Guys, thank you so much. Tabwera ndithu kwina koma update sanati tizikhale kupatsanabe mpaka ndithu tikafika ukoko. Guys, thank you so much, Malawani Cameras.